us look at the book of Matthew, chapter number 16. Matthew, chapter number 16. Sizafunda from verse number 24. Then in my translation, it reads as follows. Isihloko ndaba sithi, take up your cross and follow Jesus. Verse number 24. Then Jesus told his disciples, if anyone would come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. For whoever saves his life will lose it, but whoever loses his life for my sake will find it. For what will profit a man if he gains the whole world and forfeits his soul? Or what shall a man give in return for his soul? Verse number 27. For the Son of Man is going to come with his angels in the glory of his Father. And then he will repay each person according to what he has done. Truly I say to you, there are some standing here who will not taste death until they see the Son of Man coming in his kingdom. Amen. Ndicela mfundisi uDaimani usithandazele tata. Uhlala pha phambili mvangeli. Lord, you are worthy to be praised. You alone, you are God. You share your glory with no man. Izwi lakho liphakamile, moya ingcwele. Izwi lakho lehlaba lihlule. Izwi lakho lingamadoda asiqondisa indlela. Nkulunkulu uthetha ngezwi lakho kutshintshe impilo zethu. Nkulunkulu onamandla, we thank you, Lord. We thank you, Father. We bow before your throne. We bow before your name. In the mighty name of Jesus Christ, amen. Ngicela siboleke umvangeli unqaba imic yesibini just to help me so that ndizokhawuleza ndigqibe. Cela ususungidolikela mvangeli. Amen. So apha we are reading incwadi kaMateyu. Incwadi kaMateyu is one, or it's part of the books that form up incwadi ezibizwa ngokuba zi-Gospels. These are 4 books that gives us a story about Jesus. Sincwadi ezine ezisinika ibali lika Yesu. And they all are unique in their own way. Sonke ke yohlukile enye kwenye ngendlela yayo. So today we are going to be looking at this gospel according to Matthew. Namhlanje sobe sijonge ke ivangeli ngokukaMateyu. What is important about the gospels is that Into ebalulekileyo ngencwadi zevangeli kukuba they give us assurance sisinika isiqinisekiso as historical facts njengenyaniso ekhoyo nakwimbali that indeed Jesus lived ukuba uYesu nyani waphila as a man, 100% so. waba ngumuntu ngokugqibeleleyo. That is one thing that needs to be established in the Christian faith. Yilonto ke kufuneka sigxininise apha kukholo lobuKristu. That Jesus did not appear as a man, Ukuba uYesu zange avele nje engumuntu, but Jesus was 100% man kodwa wayengumuntu ngokupheleleyo, and 100% God. wanguThixo ngokupheleleyo. That is important because Ibalekile ke lonto ngoba it was impossible for Jesus to die as the word according to John chapter number 1. bengasoze uYesu afe njengolizwi ngokaYohane sahloko sokuqala. Because when he was the word, Ngoba ngokuya wayengulizwi, he did not have blood. wayengenalo igazi, He did not have a body. wayengenamzimba. Now Jesus needed to bleed uYesu bekufuneka ophe because without the sharing of the blood, ngoba ngaphandle kokuphalala there kwegazi is no remission for sins. alukho uxolelo lwezono. So Jesus came for a particular assignment uYesu ke ebezele umsebenzi othile that required him to be 100% man. obumnyanzelisa uba makabe ngumuntu. So when the gospel is complete, Xa ivangeli ke ithe yaphelela, we fully acknowledge that Jesus was 100% man siye sikubone nyani ukuba uYesu ungumuntu ngokupheleleyo and 100% God. abe nguThixo ngokupheleleyo. Now these 4 gospels are bringing clarity to that matter, Incwadi zevangeli ke zicacisa lonto that indeed Jesus lived, ukuba nyani uYesu waphila, he died, wafa, he rose on the 3rd day. wavuka ngosuku lwesithathu, He became, or he was conceived by a Virgin Mary. wazalwa intombi uMaria. These are important to understand because
the opposers of the gospel major on these issues. Sibalekile izinto kuba sizazi ngoba abantu abachase ivangeli basebenzisa kwa ezi zinto ezinye. When they want to demean Jesus, Xa bezama ukunciphisa uYesu, wanting to make him to amount to nothing to us, bafuna umfanisa nento engento ukuthi they want to tamper with the testimony of his entire life. bazame ke uyahlukanisa lonto nobungqina bempilo yakhe yonke. They will either try to discredit his divinity Bazawuzama ke ukuchitha ubuthixo bakhe or his humanity. okanye ubuntu bakhe. Now, the dangers of that Ingxaki ke yalonto is that they are equally important. ukuba zombini ezonto zibalekile. You cannot discredit Jesus in his divinity Awukwazi ungamamkela uYesu ngokobuntu and want to qualify him as the forgiver of sins uphinde umenze uba akwazi ukuxolela and izono. qualify him to be the one whose blood washed away our sins. Uphinde umenze ibe nguye lo igazi lakhe lahlamba izono zethu. So these books are important because of that. Ezincwadi ke zibalekile ngenxa yalonto. So Matthew is writing to a Jewish Christian community. uMateyu ubhalela amayuda. The purpose is that there was conflict in the city or in the Jewish community. Injongo ukuba kwakukho ingxoxo mpikiswano kwaYuda. The conflict was between the non-believing Jews and the Christian Jews. Okungavani kwakuphakathi kwamayuda asinisiweyo nabantu abangengomayuda. The issue was that the non-believing Jews Ingxaki kuba amayuda angakholwayo made it their assignment to discredit Jesus ayenza umsebenzi wawo into yokuchitha uYesu to the believing Jews. kumayuda akholwayo. So the believing Jews were preaching Jesus, or they had believed in Jesus, were converted. Amayuda la akholwayo akholelwa kuYesu ukuze abe ayaguquka. The non-believing Jews Amayuda la angakholwayo refused to accept Jesus as the Messiah, zangafuna umamkela uYesu njengomesiya. using the law as their defense, Besebenzisa umthetho njengesixhobo sabo sokuchasa. majoring on their tradition or their heritage. Bethetha ke begxile kumasiko wabo nezithethe zabo. They were refusing to move from their comfort zone Bengafuna ukusuka kule ndawo ibonwabisayo in order to behold the mysterious man Jesus was. khona ukuze babambe imfihlelo yomntu onguYesu. So the Jews, instead of converting and become believers, Amayuda ke endaweni yokuba aguquke abe they ngamakholwa would use every opportunity to discredit Jesus and the Christian faith. babesebenzisa naliphi na ithuba abanalo ukuchitha uYesu. So while the believing Jews were convinced about Jesus Christ, Ngeli xesha ke lana amayuda akholwayo wona ezamkela indaba ezingoYesu, the non-believing Jews were trying their best to make them doubt what they have believed. amayuda angakholwayo azame kangangoko ukubenza aba bathandabuze ukukholwa kuYesu. Now Matthew is bringing a light between these two. uMateyu ke uzisa ukukhanya kwezinto ezimbili. That is between the Jewish custom Kwizithethe zamayuda and Christianity. nezamaKristu. Because the Jews never believed that you can be fully Jew and be fully a Christian. Ngoba amayuda ayengakholwa ukuba uyakwazi uba ngumYuda ogqibeleleyo uphinde ube ngumKristu ogqibeleleyo. They wanted the believing Jews to denounce Christianity in order for them to accept them as fully Jews. Bebefuna lana amayuda akholwayo angakholwa kubuKristu ukuze bamamkele ukuba ngabaKristu. Now Matthew is writing this gospel as a critical attack to the Jewish leaders. uMateyu ke ubhala lencwadi ezoba ngumceli mngeni kulamayuda. That is why this book is drawing to us a picture of a conflict between the believing Jews and the non-believing Jews. Yiyo lonto ke lencwadi isibonisa ukungavisisani kulamayuda akholwayo nangakholwayo. Now, when you are reading the book of Matthew, you will discover that it is the only gospel that emphasizes more on the Old Testament. Xa ufunda lencwadi kaMateyu uzayibona yiyo yodwa kwincwadi zevangeli egxininisa kwimfundiso zeTestament endala. It speaks a lot about the fulfillment of the promises of the Old Testament. Ithetha kakhulu ngokuzalisekiswa kwezithembiso
ezikwiTestament endala. And why is that? Kutheni kunjalo? It is because Matthew want to establish Christ as the fulfillment of that which they think they know. Now, the Jews were schooled about their history AmaYuda ke ayefunde kakhulu ngemvelaphi yawo and their heritage. nangamasiko abo. Now, anything that opposes that, Nantoni na ebethi ichase lonto they would fight with everything they have. bazayilwa kangangoko. Now, when it comes to this issue, Xa sifika apha kulena into there is Jesus who was born kukho uYesu owazalwayo by Mary, ezalwa nguMaria. whom some of the people here know. Omnye okanye abanye babantu abalapha abamaziyo. Mary was a known person. uMaria yayingumuntu owaziwayo. And Jesus grew up like the rest of the children. He was like every other child. uYesu ke naye wakhula njengabanye Because abantwana. Jesus never did miracles when he was 5 years old. Ngoba uYesu zange ayenze imimangaliso eneminyaka But when he emihlanu. started his messianic journey, he started to do miracles. Kodwa uthe esawuqala umsebenzi wakhe wokuba nguMesiya waqalisa ukwenza imimangaliso. That is why we are speaking about a 33-old man, or a man who died at the age of 33 plus minus, Sithetha ke ngomntu owasweleka eneminyaka eyi33. but only majoring on 3 years of his life, Kodwa sigxininise kwiminyaka nje emithathu yempilo yakhe which changed the whole world. eyaguqula ihlabathi lonke. Why? Kutheni kunjalo? Because Jesus was never on a journey to be a Messiah when he was a child. Ngoba uYesu ngoye ngumntana zange abe sendleleni yoba nguMesiya. Now, if you apply logic, Uba ke uzawusebenzisa nje ukucinga kwakho. in any community, when a person they know who grew up here, Naphi na apho kuhlalwa khona uba kukho umuntu abamaziyo okhule phambi kwabo. then he suddenly claims to be the savior of the problems they've been facing for years. Abe sevela sesithi yena ungumsindisi okanye unezisombululo zengxaki ebekade benazo. I mean, if you put yourself at the shoes of the Jews, Uba ungazibeka ezihlangweni zamaYuda, this is Undalo. kundalo lo. He's a young boy. Ungumntana omncinci. He grew up here. We know his father, we know his mother. Ukhulile siyamazi uyise nomama wakhe. He grows up. Akhule. Yes, we know prophecies about him, Siyazazi iziprofethi ezingaye. but we don't know that it is him. Kodwa asiyazi uba nguye lo. Because the prophecies never gave us the exact person, Ngoba iziprofeto zange zisinike inkcazelo ngalomuntu kanye. but they did speak about someone who will be a Messiah. Kodwa zithethe ngomntu ozawuba nguMesiya. Now, this young boy Lenkwenkwana ke ngoku himself is saying that I am that Messiah you've been waiting yena for. ngokwakhe athi ungula Mesiya nimlindileyo. I mean, it has to put the Jews at a stance of defense at some point. Lodwa ke leyo izawubeka amaYuda kwindawo yonqunguphala. Amen. Now, that is what was going on here. Jesus was appearing as the Messiah that they've been hoping for years. uYesu uvela engula Mesiya bebemlindile iminyaka. They've known him for 30 plus years. Bamazile iminyaka engamashumi 30. Some of them, they've heard about him, they've not seen him. Abanye bavile ngaye abambonanga. But now he suddenly appears to be the Messiah. Kodwa avele ngokusengula Mesiya. So the Jews are defensive, defending their own tradition or their own heritage. AmaYuda ke emele inkolo yawo namasiko awo. So when Matthew is writing this gospel, Xa uMateyu ebhala leli ncwadi, he is trying to put things in balance. uzama ke ukuzinzisa izinto. In other words, he's saying, Ngamanye amazwi uthi, I understand that you are in a point of confusion about this Christ. ndiyayazi ukuba nibhidekile ngale ndaba kaYesu. But do you know any better? Kodwa ingabe khona na enye into engcono eniyaziyo? If you say this is not Christ, Ukuba nithi ayinguyanga uKristu, do you have someone else that you can give me and say it is Christ? ninganaye omnye umuntu enomveza nithi nguKristu? Now, Jews, listen to me. Ndimameleni ke maYuda. He whom you are rejecting Lona nimchasayo, is the fulfillment lona kukuzaliseka of everything you've been expecting. kwento yonke beniyilindele. It's like waiting for a delivery coming from courier guy. Ingathi ulindele into ezawuziswa ngabantu abahambisa izinto. But it comes in an unlabeled truck. Kodwa ize ngelori engabhalwanga. They say, behold your gift. Bathi ke nasi isipho sakho. You say, I reject the gift Uthi andisithathe esi sipho because I'm waiting for courier guy. ngoba ndilindele ucourier guy. Whereas courier guy is standing right before you. Abe ucourier guy emile phambi That kwakho. was what was happening with the Jews. Kwenzeka lonto kumaYuda. God had already packaged everything that have been promised in scriptures.
uThixo uye waqokelela yonke into ethendiswe ezibhalweni He brought it before them wayizisa phambi kwabo and say, behold, wathi nanku the lack of faith in what has been finished ukungakholwa kwabo kwinto egqityiweyo caused them to reject what has been finished, yabenza ukuba bayilahle seyigqityiwe still hoping for something else that will be completed. benethemba loba ikhona enye into engapha kwale. Amen. Now, Matthew is bringing that balance uMateyu ke uzozinzisa kuloo nto that if you wait any longer, uba nizawuqhubeka niphinde you will nilinde behold confusion, nizawubhideka because he whom you are waiting for, ngoba lo nimlindeleyo him who has been written about in your prophecies, lona kubhalwe ngaye kwiziprofeto he has definitely come. uye wafika. Now, he is the Christ who was the prophesied Messiah. nguKristu ongumesiya okwakuprofethwe ngaye. Now, this has to definitely trigger the interest of the Jews, Lento ke mayuncamise umxhelo wamayuda. in particular Jewish leaders, Ingakumbi inkokheli zamayuda. because this was common knowledge amongst the Jews Ngoba ibilulwazi oluqhelekileyo olazwana ngubani na that there kumayuda is a coming Messiah. ukuba kukho umesiya ozayo. Now, when he brings an account, being a Jew himself, Xa evela ngokunaye ngumyuda bringing an account that makes what has been said or what they've seen to be true, eza nenkcazelo ethi lento ibithethiwe inyaniso okanye ngokwenene. so in other words, Matthew was strategical in presenting his gospel to them, uMateyu waba nobuchule ukubazisela indaba ezilungileyo using the prophecies they know and the Old Testament they know esebenzisa iziprofeto nomnqophiso omdala abawaziyo to bring the relevance of Jesus to them. ukuzisa ke uYesu Kristu phambi kwabo. So Matthew in this gospel presents Jesus as the one who is to fulfill the law. uMateyu kule ncwadi uveza uYesu inguye ozozalisekisa This then umthetho. has to calm the nerves of the Jews, Lento ke kumele bekuba izowapholisa amayuda because they are waiting for the fulfillment of scriptures, ngoba balindele ukuzalisekiswa kwezibhalo but they need someone to confirm. kodwa badinga umuntu ozawufika ayivume le Because nto. here is a thing about Jesus. Ngoba nansi into ngoYesu His presentation requires faith. intetho yakhe idinga ukholo. He is a finished package Yena ungumsebenzi that can ogqityiweyo only be received through faith. ekwazi ukwamkelwa ngokholo. Not faith for a car, Not ukholo lwemoto, not faith for healing, hayi ukholo lwempiliso, but faith in believing that Jesus is, kodwa ukholo kuba ukholo uba uYesu nguye before believing him for a car. phambi koba umkholo bangakunika imoto. I'm not bashing the faith for a car. Andilichasa ukholo Hear me lwemoto very well. ndive kakuhle, I'm not bashing faith for money, andilwi nokholo lwemali, but the foundation of faith kodwa isiseko sokholo is believing that Jesus is. kukholwa ukuba uYesu unguye, Because in who he is ngoba kwinto ayiyo lies everything that you desire. kufumaneka yonke into oyifunayo. When you must pray for anything, Xa uthandaza noba when you uthandaza finish, xa ugqiba you say in the name of Jesus. uthi egameni likaYesu, Because all things are found in him. ngoba zonke izinto zikuye. So your faith for a car, Ukholo lwakho lwemoto which is bigger than your faith in who he is olungapha kokuba ungubani yena a problem. iba ingxaki. Amen. Hallelujah. Now, faith does not just walk into your door. Ukholo ke alisuke lingene emnyangweni It wakho, comes by hearing, luza ngokuva, not the philosophy, hayi intetho zabantu, not the revelation, hayi izityhilelo, but hearing the word. kodwa ngokuva ilizwi. What am I saying? Zama ukuthini? I'm saying the word should be your informing tool Ilizwi mayibe sisixhobo sakho so esikwazisayo that every revelation may be qualified khona ukuze nasiphi na isityhilelo in this sigqibeleliswe constitution. kulo mgaqo siseko welizwi. Amen. Now, here we are seeing Jesus in chapter number 16. Matthew is drawing to us a picture. Sibona ke uYesu apha kule ndawo, uMateyu usenzela lo mfanekiso. Now, Matthew begins by telling us about the Sadducees and Pharisees coming to test Jesus by asking him for a sign from heaven so that he can prove his divinity. uMateyu kuqala ngosibonisa uYesu
echuchiswa ngabasadusi nabafarasi This befuna umqondiso uba aziveze ukuba nyani osuka ezulwini. This portrays lack of faith from the Sadducees and Pharisees. Lento iveza ukungakholwa kwabasadusi nabafarasi. By the Sadducees and Pharisees asking Jesus to bring a sign, Ngoba xa besithi bafuna umqondiso, already it presents a picture to us that they don't believe that he is. loo nto leyo iyasivezela kakuhle ukuba abakholwa ukuba unguye. In other words, the problem here is not their faith, Ngamanye amazwi ingxaki apha ayilokholo lwabo, but it is their object of faith. kodwa ingxaki yinto abakholelwa kuyo. The problem is not the faith, they have faith, Ingxaki ayilokholo ngoba banalo but the ukholo, direction of their faith is wavering. kodwa ingxaki lena uba ukholo lwabo luyalwatyuza, It's still looking for a point, lukhangela indawo enye. just like many of us. Njengonintsi lethu We do have faith, sinalo ukholo, but we believe for certain things kodwa sikholelwa izinto to ezithile. a point that when those things do not happen, Kangoba xa ezo zinto we zingenzeki get disappointed and curse God. siyaphoxeka siqalekisa uThixo. Why? Ngoba kutheni? Because in any case, we did not believe in him. Ngoba ingxaki kwakuqala zange sikholwe kuye. We believed in what we want him to be able to do. And yes, he's able to do everything. Uyakwazi ukwenza zonke izinto, But he does not want your faith for everything that he does. kodwa akafuna ubakholwa kwinto yonke akwazi He wants your ukuyenza. faith rested in him. Ufuna ukholo lwakho lume kuye, So that even if everything can fall away, khona ukuze nokuba yintoni na ayenzileyo your iyakwazi loyalty kuwa, to him is still guaranteed. kodwa wena uqhubeke uthembeke kuye. Now, the Sadducees and Pharisees are known for their rigid and loyal adherence to tradition. Abasadusi nabafarisi ke baziwa ngokuthembeka kumasiko awo amaYuda. And their faith or their loyalty to their tradition, Ukuthembeka kwawo kwizithethe zabo it caused them to continually oppose Jesus. ibabangela uba baqhubeke bemphikisa uYesu. So what was opposing Jesus in them Into ayiphikisa uYesu kubo was what they've been indoctrinated with. yinto ababefundiswe yona. Just like many of us, Njengonintsi lethu we reject the teaching of Christ siyayichasa imfundiso kaYesu because of what we have been taught. ngenxa yezinto And the esizifundisiweyo. safest place as the source of your information, Indawo ke ekhuselekileyo njengekunika ulwazi it is his word. lilizwi lakhe, Because the word presents Christ at his purest form, ngoba ilizwi liveza uYesu egqibeneyo, undiluted and unmodified, engaxutywanga as engaphuculwanga, raw as he is. enjalo. Because it is when he is like that he will save you. Ngoba kuxa umnikwe njalo apha za kusindisa khona. Now, in this opening incident, they asked Jesus to prove his divinity. Xa bevula ke bayambuza bayamcela uba makaveze ubuthixo bakhe. This was not a genuine request. Ibingezo sicelo esi esihle, It was a trap. kodwa yayingumgibe. In other words, they were not asking him because they really wanted to see that he is. Babengamceli ukuze aziveze uba nyani onguye, Because already they had made up their mind that he is not. ngoba bebesegqibile engqondweni yabo ukuba akanguyanga. They were looking for anything that will prove that he is not. Babekhangela nantoni na anokuyiveza ukuba ezawuthi unguThixo. So the work of the Sadducees is not a holy job. Ilizwi ke labasaduzi ayilo lizwi lingcwele. It is a holy job to us Lizwi elingcwele ngumsebenzi ongcwele kuthi, because it is teaching us ngoba liyasifundisa thina that when you are carrying the message of Christ or when you have accepted Christ, ukuba xa unomyalezo kaYesu okanye wamkele uYesu, be ready for opposition. kulindele ukuchaswa. Amen. The message of Jesus Umyalezo ngoYesu demolishes foundations. uchitha iziseko, Because if there is any other foundation that is not Christ, ngoba uba sikhona esinye isiseko esingengoKristu, anything that will be built upon that will not be a church. nantoni na ezawuthi yakhelwe phezu kwaloo nto ayizuba libandla. Amen. If it must be the church, Uba ukuze ibe libandla, Christ must be revealed. uKristu makatyhilwe, Because upon this rock, ngoba ngaphezulu kweli lwalwa. amen. Now, the Jews' response showed that Jesus was not desperate to prove that he is God. Impendulo ke yamayuda yaveza kuba uYesu wayengenamdla wokuziveza uba unguThixo. The answer of Jesus, sorry.
Impendulo kaYesu It proves to them. iyaveza kubo. What is the answer of Jesus? Uthini uYesu xa iphendula? Jesus is saying, uYesu uthi there can never be any other proof abukwazi ubakho obunye ubungqina except for that which he speaks about the incident of Jonah in the stomach of the fish uthetha ngesiganeko sikaYona esesiswini senhlanzi as a significance to his 3 days in the grave. njengento ebonisayo ukuhlala kwakhe In other words, engcwabeni. Jesus is saying, uYesu uthi the only proof that I am Christ obona bungqina uba ndinguKristu is the work of the cross. ngumsebenzi womnqamlezo. My death for 3 days Ukufa kwami iintsuku ezintathu and rising up on the third ndiphakame ngosuku should lwesithathu prove to you that I'm Jesus. makukubonisa ukuba nyhani ndinguYesu. So I'm not going to be pushed by you Andizukutyhalwa nini to do miracles so that I show you a sign that I am Christ. ukuze ndenze imimangaliso ndinibonise uba ndinguKristu. Because Jesus is not desperate to be known that he is Christ. Ngoba uYesu akanamdla wokuba makaziwe uba unguKristu. Because in this knowledge of Christ, Ngoba ekwazini uKristu the person who benefits is not Jesus. umuntu oxhamlayo ayingoYesu. It is the one who knows Christ, who discovers Christ. Ngulona ufumana ngoYesu okanye uva What am I ngoYesu. trying to say? Ndizama ukuthini? Jesus at any point will never be desperate for followers. uYesu nani na akasoze anqwenele ulandelwa ngabantu. Now this means Ithetha ukuthi lo the message of the cross is not to be edified. umyalezo womnqamlezo ke mawungaphuculwa. We are not desperate for people to follow Jesus Asinqwenele uba abantu mabalandele uYesu because we take after Jesus. ngoba silandele emveni koYesu. It is people who should seek and be thirsty to follow Jesus. Ngabantu ababanxanele uYesu Because bona. it is us who benefit from following him. Ngoba sithi abaxhamlayo In ekulandeleni any yena. case, he is an eternal God. UnguThixo ngonaphakade. He does not need eternal life. Akadingi impilo He engunaphakade. is eternity himself. Uliphakade yena It is ngokwakhe. us who gain eternal life by following him. Sithi abazuza ubomi obungunaphakade Then why kuye. must Jesus be desperate for us to follow him? Kutheni ke uYesu kufuneka acenge thina ukuze Jesus was simlandele? indirectly saying, uYesu ke wayesithi I have one proof that I am Christ. ndinobungqina uba ndinguKristu. The work of the cross. Umsebenzi If wasemnqamlezweni. you don't believe the work of the cross, Ukuba awukholwa umsebenzi it's wasemnqamlezweni fine. You can stay and not follow me. ungahlala ungandilandeli. Because those that follow me, Ngoba abalandela they mna must believe in the work of the cross. mabawukholwe umsebenzi womnqamlezo. Because it is the only proof that I am. Ngoba Christ. bubungqina boba ndinguye uKristu. So Jesus here is showing a stance of firmness. uYesu apha ubonakalisa indawo amenngxi kuyo. Now, from verse number 5 to 12, something is happening. Kuverse 5 uya ku12 kukho into eyenzekayo. It is after now Jesus have answered the Sadducees and Pharisees. Kusemveni koba uYesu ephendule kubaSadusi nabaFarisi. Now the disciples, they come to Jesus, Bafika abafundi kuYesu. then they bring bread to him. Bazise isonka kuye. Jesus says, uYesu athi be careful of the leaven of the Sadducees and Pharisees. nilumkele igwele labaFarisi. Now the disciples, Abafundi at that time, it is not revealed that Jesus is not speaking about this leaven. abatyhilelwa ngoba uYesu akathethi ngeli gwele He balibonayo. says, be careful of the leaven of the Pharisees and Sadducees. Uthi lilumkeleni igwele labaFarisi. Because the context was about bread, Ngoba umxholo apha yayisisonke. now the disciples automatically assume that Jesus is speaking about the leaven of the bread. Bacinga uba ke uYesu uthetha ngegwele elikwesa They say sonke. to him, Bathi ke ngoku we forgot the bread. sisilibele sonke We could not bring it. asikwazanga uza naso. Jesus says, uYesu have you uthi forgotten who I am? ingaba ninilibele uba I ndingubani. mean, I just multiplied bread. Ndikhe ndasiphinda-phinda isonke. People were fed. You didn't even have baskets enough to carry that bread. Abantu bondliwa. Yet you are worried about bread. Kodwa ninexhala lesonka. Level up your understanding. Kha ke nikhule kwazini. I have left the
dimension of the bread that feeds the stomach. Disukile kwinqanaba elondla I'm isisu. speaking about something different. Ndithetha ngento eyahlukileyo. And when Jesus began to play that card, Xa uYesu ke waqala ukwenza lo msebenzi. immediately the disciples began to realize Abafundi bakhawuleza bacinga that Jesus was not speaking about the bread they know, ukuba uYesu ebengathethi ngesonka abasaziyo. but Jesus was speaking about the teaching of the Sadducees and Pharisees. uYesu ebethetha ngemfundiso Now yabaSadusi. Jesus was saying, uYesu wayesithi if they are able to come to me and try to attack me, uba bayakwazi ukuza kum bahlasele mna how much more to you? kobe kuselaphi kuni. Now Jesus is doing what we call a proactive measure uYesu ke apha wenza umlinganiselo ogqibeleleyo to make the disciples aware ukuze abafundi bavuleke amehlo that his teaching is enough. ukuba imfundiso yakhe igqibelele. Because you don't need to oppose or speak ill of the false teaching when you have the truth. Ngoba awudingi uba uthethe ngokuchasene The nemfundiso truth- yokuxoxa The unenyaniso. truth itself, it exposes a lie. Inyaniso ngokwayo iyabuveza ubuxoki. Because how can you know a lie Uzawubazi kanjani ubuxoki if you don't know that which is true? xa ungayaziyo le inyani? So your scope or your template to know what is not true Indlela yakhe yokwazi ukuba yintoni engalunganga is to know what is true. kukuba wazi elungileyo. Jesus is not saying don't receive their teaching. uYesu akathi sanuyamkela imfundiso He is yakhe, saying be careful of their teaching. uthi lumkeleni imfundiso yakhe. Indirectly, Jesus is saying uYesu uthi that there is a teaching that will come. kwimfundiso ezawuza Upon the teaching you know, phezu kwaleni yaziyo, the teaching you have received imfundiso must eniyamkeleyo be a strainer mayibe sisihluzo on what to receive and what not to receive. ukuba yamkela ntoni nengathathi ntoni. That is why I say Yiloo nto ndisithi the teaching of Christ imfundiso kaKristu is a constitution ngumgaqo siseko of the house of God. wasendlini kaThixo. Whatever that must be accepted in the house of God, Nantoni na emasiyamkele endlini kaThixo, this is what must qualify that teaching. masiyijonge phaa ezibhalweni. If it is against these scriptures, Ukuba ichaswa zizibhalo, it is not to be accepted in the church. masingayamkeli It ebandleni. can be accepted somewhere else, Ingamkeleka kwenye indawo, not in the church. hayi ebandleni. Because the sheep of the shepherd, Ngoba izimvu zikamalusi they know the voice of the shepherd. ziyalazi izwi likamelusi. Now, when we get into the verse that we read today, Xa siya kule verse ifunda namhlanje, it is after Peter confesses Jesus to be the Christ of God. kusemveni koba uPetros evume uYesu ukuba unguThixo. The famous verse that upon this church, the rock I will build my church. La verse yaziyo ithi ngaphezu kweli dwala ndawo lakhe ibandla lam. It is after that. Kusemveni kwaloo ndawo. Now, Jesus here is telling disciples something very difficult. uYesu kule ndawo uxelela abafundi bakhe into enzima. And he's not putting it up for discussion. Angenamdla uba mayixoxwe. He is saying to them, Uthi kubo, if anyone desires to follow me. ukuba ubani ufuna uba ngumfundi wam. Why is Jesus saying that? Kutheni uYesu esitsho? He is saying that because before that he spoke, Matthew showed us a picture of Jesus being the foundation of the church. Sebandla uYesu uthi, If you desire to follow me, ukuba ubani ufuna ukundilandela, let them pick up their cross, makathabathe wakhe umnqamlezo, deny themselves. azincame. Self-denial, Ukuzincama it is referring here to denying your own selfish desires. lento ithetha ukuba wena ulahle iminqweno yakho. Jesus puts this statement as the standard of anyone who wants to follow. uYesu lento uyenza ukuba mayibe ngowona mthetho nakubani na ufuna ukulandela yena. Coming back to what I said, Ukubuyela kule nto he's bendiyithetha, not begging people to follow him. akacengi uba makalandele. He's saying if anyone desires, Uthi ukuba ubani uyafuna, this is a condition. lena into In ayithethayo. other words, in following Christ, there are conditions. Ukulandela uYesu ikhona imigqaliselo. You come as you are, Uza but njengobunjalo, you are here now. kodwa ulapha You ngoku don't continue as you are. awuqhubeki uba If you unjeya. desire to follow me, Ukuba uyafuna if you ukumlandela, desire to follow me, ukuba uyafuna ukumlandela, pick up your own cross, thabatha umnqamlezo wakho, deny yourself. uzincame. Now let me put it in sequence. Mandiyenze ke He lento first ngesithathu. says, deny yourself, Uqale athi zincame, then pick up the cross. uthabathe umnqamlezo. Now he says, deny yourself because there are things that are attached to you personally as a person. Uthi zincame ngoba zikhona izinto
zincamathele kuwe njengomntu. Because in order for you to be able to pick up the cross, Ngoba khona ukuze ukwazi ukuthabatha you umnqamlezo must sacrifice yourself. funeka kuqala uncame impilo Because yakho. no one follows Jesus in selfishness. Ngoba akekho umntu olandelwe sesazithanda You yena. need to learn selflessness to follow Jesus. Ufuneka ufunde ukuzincama Jesus ukuzilandela then uYesu. says, uYesu ke uthi die to self first. uthi yifa kuwe kuqala. Die to the blessings that you want so much. Yifa kulaa ntsikelelo uyifuna kakhulu. The self-centeredness. Ezi zinto zigxile apha kuwe. Die to that. Yifa kuyo. If you are accepting him so that he may save you from poverty, Ukuba ulandelela ukuze akusindise you are kwindlala, not ready to follow him. awukakulungeli You've got ukumlandela. to die to self. Yifa kuwe. You are too in love with yourself Ngoba ingxaki wena usewazixabisa wena kakhulu that you can face poverty. uba ujongane nendlala. Therefore, Jesus is your running place. uYesu ngoku indawo yakho Then you kubalekela. are not ready to follow Christ. Awukakulungeli You love ukumlandela. yourself too much to get sick. Uzithanda kakhulu uba mawungaguli. That is why you go to him for healing. Yiloo nto uza kuyizofuna You don't follow impiliso. him because he is. Awumlandeli kube nguye. Die to self. Yifa The kuwe. reason why you follow him, Ingxaki uba it umlandele is because of the bread that he multiplied. kungenxa yesonka It is awasiphindaphindayo. because of that car you want. Kungenxa yemoto It is oyifunayo. because of those children who are smoking drugs. Kungenxa yabantwana abatshaya It is iziyobisi. because of that sickness in your house. Ngenxa yesigulo It esendlini is yakho. because of that poverty. Kungenxa It yendlala. means you are too selfish. Loo nto leyo ithi le nto ingawe. It means that you want to follow Christ Ufuna ukulandela uYesu wena because you love yourself too much to face ngoba uzithanda kakhulu kunoba mawujongane tribulations. iintshutshiso. In other words, Ngamanye you amazwi are still alive in you. usaphila kuwe The center of focus is still self. ngoba ingxaki usajonge kuwe. Die to self. Yifa kuwe. Then he makes the following statement. Enzele ilandela intetho. Pick up the cross. Uthabathe In the umnqamlezo. Jewish custom Kumasiko akwaYuda or in the Jewish community, okanye ngokwakwaYuda, cross signifies hardships, umnqamlezo umele ubunzima, signifies suffering, umele intlupheko, signifies tribulations, umele it ukutshutshiswa, signifies trials. umele inzima. Jesus then was simply saying, uYesu ke wayesithi if you are still full of self, ukuba usagcwele you nguwe are not ready to follow me. awukulungelanga ukundilandela. Jesus is trying to say, uYesu uthi, or Matthew is trying to reveal to us, uMateyu uyasibonisa Jesus revealing the mercy side of the cross. uYesu eveza elinye icala lomnqamlezo Because salvation has got a mercy side. ngoba umnqamlezo unalo icala elibuhlungu. There is a side that is just mercy. Kukho icala nje It is mess elibuhlungu after mess after mess Apho- after mess. apho kukho ubunzima ngaphezu kobunye It is ubunzima. opposition after another. Kukho ukuchaswa okuvela emveni kokunye. In other words, Ngamanye amazwi if you must follow Christ, ukuze ulandele you uYesu are taking up a narrow path uthatha isango elimxino that not everyone is following. engangeni nabani kulo. A path that requires determination, Indlela ethatha uba ubani makalandele. that requires self-sacrifice, Edinga uba makazincame. a decision that is taken daily every day. Isigqibo esithathwa mihla yonke. Every day you must wake up and say, I decide to be a believer again. Yonke imihla uvuke usithi ndikhetha uba I'm still likholwa. picking up my cross and following Jesus. Ndisathabatha umnqamlezo ndilandele uYesu. Now this gives the disciples and the reader the messy side of the story Le of nto ke Jesus. iveza ubunzima bomnqamlezo. All salvation can be very messy. Umnqamlezo uyakwazi ukuba nzima. Sometimes it becomes messy within the house of the Lord. Ngamanye amaxesha kuba nzima silapha Because there are endlini. those of us that along the way they fall. Ngoba kukho abanye abasuke bayo kwalapha They endleleni. begin to look around the church. Balaqaza apha They ebandleni. see faults in the word of God. Babone impazamo elizwini They likaThixo. attempt to make debates trying to change the word of God. Bazama ukwenza ingxoxo betshintsha ilizwi likaThixo. Now let me tell you, Mandixelele ke if it was wrong then, ukuba yayingalunganga it is kwasekuqaleni still wrong now. ayilunganga I'm nangoku. not by any means preaching licensing. Anzama apho ukuvumela izinto. Salvation comes by Jesus. Intsindiso iza ngoYesu. It is by Jesus and Jesus alone. IngoYesu ngoYesu I meant yedwa. to say, I'm not preaching legalization. Andizami apha ukushumayela into engathi. Jesus comes
the salvation comes through Jesus. Insindiso iza ngoYesu, And through Jesus alone. ize ngoYesu yedwa. However, it is a path, it is a journey one needs to journey on. Yindlela ke edinga uba nahambe kuyo. And it is guided by protocols, Ibe igadwe ngemigqaliselo. pros and cons according to scriptures. Imimiselo ngokwesibhalo. Then what we learn from this chapter today Into esiyifundayo kule ndawo namhlanje. is that you must have the ability to decide Kufuneka ube nawo amandla okuthatha isigqibo. to follow Jesus, not because of what he gives, Sokulandela uYesu hayi ngoba enento akunika but yona, because he is. kodwa ngenxa yokuba If enguye. there must be anything you are looking for to believe that he is, Ukuba makubekho into oyikhangelayo ukuze umbone uba it is nguye. the work of the cross. Umsebenzi wasemnqamlezweni. In the work of the cross Kumsebenzi wasemnqamlezweni lies the forgiveness of sins. kukho uxolelo In lwezono. the forgiveness of sins Ekuxolelweni lwezono lies the gift of eternal life. kukho isipho sobomi And I obungunaphakade. am here to say Ndilapha namhlanje that uzokuthi Jesus is in a business uYesu uphuma iphulo of recentering believers back to his word. lokubuyisela amakholwa elizwini lakhe That if they want to follow him, kuba bafuna ukulandela it's yena his word or nothing. lizwi lakhe We must be kuphela. willing to lose in order to follow him. Masikulungele ukulahlekela ukulandela yena. Now, the book of Matthew brings us a biblical language. Le ncwadi kaMattheyu izisisela ilanguage yeBhayibhile Because one of the problems in the church ngoba enye yengxaki ebandleni is that we embrace societal language kungoba simamela ulwimi lasekuhlaleni above the biblical language. ngaphezu kolwimi leBhayibhile. As a result, we want to bring societal standards Sifuna ukuzisa izinto zezwe. to a government that is governed by the biblical structure. Silizise kwinto elawulwa lilizwi likaThixo. As a result, we fall and we stay in the church Siyiwe siqhubeke sebandleni and not go outside of the church. singaphumi ngaphandle As a result, when people are pointing fingers at the church, xa abantu bejonga ebandleni, when they see those who have fallen and stayed, xa bejonga abawileyo they bahlala, assume that it is the entire church. bacinga uba ibandla lonke The linjani. confession is still the same. Isivumo sesinye It is still Jesus. isenguYesu, It is him and him alone. uYesu yedwa. There is no other Lord. Ayikho enye It inkosi, is still Jesus. isenguYesu, And it is him and him alone. nguye And yedwa. if we are his sheep, Uba thina sizizimvu we zakhe, must hear his voice. masilive izwi lakhe. If you claim to love me, Ukuba niyandithanda, Jesus said, follow my commandment. uYesu uthi igcineni imithetho The yam. sign or the language of love of Jesus, Ulwimi lothando lukaYesu, the love language of Jesus uthando lukaYesu is obedience to his word. kukuthobela ilizwi lakhe. I know I'm not preaching something powerful here, Yaziva nthetho but inamandla. allow me to say this. Ivumele ndithi The love language of Jesus intetho kaYesu is yothando obedience to his word. kukuthobela ilizwi lakhe. Obedience to the word of God Ukuthobela izwi lakhe is not in lofty speech, ayingomazwi it's athandekayo, not in eloquence, ayibobuciko, but it is in doing that which Jesus said. ukwenza lento Because ayithethileyo, this kingdom ngoba obu is kumkani constituted by what Jesus said and what he ugxiliswe did. kwinto ayithethileyo nayenzileyo. Therefore, if Jesus did not say it, Ukuba uYesu akayithethanga, we are not to say it. asizuyithetha If nathi. Jesus did not do it, Ukuba uYesu we akayenzanga, are not to do it. asizuyenza Then nathi. Jesus becomes the center of our focus. uYesu ke makabe ngumbindi When wabajonga we kuye. speak, Xa sithetha, when we do, xa we sisenza, don't say it because someone said it. asiyithethi ngoba nobani We don't do uyayithetha. it because someone we respect is doing it. Asiyenzi ngoba umuntu esimhloniphileyo Yes, we uyayenza. do it because the word, Siyenza ngoba oh, ilizwi, so is my word ngoba linjalo izwi lam. that proceeded out of my mouth Emnyeni wami utsho uThixo, shall not come back to me void, alibuyeli kum lilambatha, not having accomplished that which it came to do. lingawenzanga umsebenzi wakhe. This word prospers in everything. Eli lizwi liyagqibela kwinto yonke. May I declare in this generation Cela ukuvakalisa that namhlanje this gospel was about his word. ukuba le vangeli ngezwi lakhe, Still is about his word. isengelizwi lakhe.
lakhe It's continue being about his word. iyaqhubeka ibe ngelizwi lakhe Because he is the eternal God. ngoba unguthixo He opheleleyo was. wayekho He is. ukho He is to come. usezawubaba Throughout all generations, kwizizukulwane he zonke doesn't change his stance of divinity. akaguquki ebuthixweni He's the bakhe same yesterday. uyizolo He's the same today. uye He namhlanje will be the same forever. izaba nguye And naphakade why is that? kutheni kunjalo Because he is God. ngoba unguthixo He lives out of the parameters of time. uphila ngaphandle kwexesha Therefore, generations have no influence in changing him. izizukulwane azikwazi ukumguqula The change of times does not change him. ukuguquka kwexesha kumtshintshi yena Times may influence us to change, ixesha lingatshintsha but thina he remains the same. kodwa yena uhlale njalo Hear him in the book of Revelation. kwincwadi yezityhilelo I am the Alpha. ndingualfa I am the Omega. ndinguomega Meaning I'm the beginning ndisisiqalo and I am the end. ndisisiphelo I do not begin andiqali because if I begin, I will be limited by ngoba time. uba ndiyaqala nditshintshwa But lixesha I myself limit time kodwa mna ndimisa by ixesha creating the beginning. ngokuba ndidala isiqalo Oh, then time adheres to my instruction. ixesha limamela umyalelo wakho Then that means I am God. loo nto ke ithi unguthixo What am I preaching today? into endiyishumayelayo I'm namhlanje preaching faith in Jesus because He is. ndithi ukholo kuyesu ngoba That we may unguye follow Him masilandele yena even when these things that we think make Him to be God are not there. naxa ezi zinto sicinga uba zimenje xo zitshintshe Because He is not made to be God. akenziwa ukuze Oh, abe nguThixo. He is God. unguthixo He surprises the existence of time onguye omilisela by ixesha appearing in the very beginning, ngokuvela ekuqaleni already being God. evela No senguthixo one crowns Him the title. akho mntu umnika He is isikhundla the self-existing God. unguthixo Then osidalileyo He appears and speaks through His word. avele athethe kwihlabathi And alenzileyo things that never existed, izinto ebezikade they zingekho obey the everlasting word. zithobela izwi ekudala Because lito in the beginning was the word. ekuqaleni wayekho The word did ulizwi not begin in the beginning. ulizwi akaqala When ekuqaleni the beginning began, xa kuqala isiqalo the word was. ulizwi wayekho That is why the word calls things that are not yiloo nto ulizwi ebiza izinto as ezingekho though they are. njengezinto ezikhoyo Because in the word they exist. ngoba kulizwi zibakho In our world they manifest. kwilizwi lethu When we ziyabonakaliswa see them showing in this world, xa sizibona zivela kweli they lizwe are only manifesting. They ziyavezwa have happened in the spiritual. sezenzekile What am I saying? ndizama ukuthini I'm saying the God we serve uthixo will esimkhonzayo not be changed by the rebellion of this generation. akazuguqulwa yintetho yeli hlabathi No matter how rebellious we are, noba siyaguquka He will remain the same God uhlale nguthixo from glory to glory, ukusukela enkazini from favor to favor, kwinceba uye from kwinceba power to power. emandleni uye He emandleni remains the same. uhlale njalo He is the same when you are lying in your bed, unguye ulele ebhedini when you are yakho crying, xa ulila everything is falling apart. yonke into When you isiwa lift up your eyes, xa uvula amehlo His title has not been changed. akakaguquki Why? theni kunjalo No one crowned Him to be God. akho mntu wamenza uba makabe He nguthixo was God because He is God. wayenguthixo ngoba unguthixo Your problem is too late. ingxaki yakho ifike emveni God kwexesha was God before your problem. uthixo unguthixo phambi kwengxaki Your yakho poverty is too late. ingxaki yakho idlala God was before your poverty. ngoba yena ukho phambi Before kwendlala you went through trials and tribulation, ngoba ujongane nengxaki He was God. He wayenguthixo will not be made God by saving you. akazi kwenziwa nguthixo ngoba Whether He makakusindise saves you from your trouble or not, noba uyakukhupha engxakini okanye He's akakukhuphi still a Savior. usengumsindisi Because the 3 days on the grave, ngoba iintsuku ezintathu engcwabeni they prove that this Jesus yaveza ukuba lo yesu is God.
nguthixo Because anyone who comes to him nabani na oza kuye must come to him believing makaze kholwa that he is, ukuba yena unguye not that he can. hayi kuba uyakwazi Because he can, because he is. ukwazi ukwenza ngoba May I enguthixo present this before I go? xa ndiveza phambi koba ndihambe Trials and tribulations will come. iingxaki zizawuvela Come hell or high. noba zivela Test zinjani will come left, right, and center. kwawuvela ukuvavanywa We will macala be onke rejected from every side. uzawulahlwa macala onke We can't expect the world to love us. asini naba masithandwe We are ngabantu preaching against the very same thing they love. sishumayela ngokuchasene izinto And abazithandayo it does not matter who opposes us. akhanisa ubani osichasayo What therefore can we say in these things? sithini na kwezi If zinto God is for us, uba uthixo ungakuthi who can be against us? ubani ongasichasayo It does not matter what opposes noba us. ngubani osichasayo We abide by the parameters of the word. sime kwintando yezwi lakhe It does not matter the generation changing. noba ngubani We otshintshayo abide by the parameters of the word. simi elizwini lakhe Where shall we depart to, Jesus? singasuka siyephi If yesu we depart from you. uba simka kuwe Because in you we don't find blessings only. ngoba kwasifumana intsikelelo We kuphela don't find cars only. asifumani moto But yodwa in you are found words sifumana amazwi that leads to eternal life. asisa ebomini There is something found in the word kukho into eselizwini that the world cannot be able to provide. ilizwe elingenosinika yona There is something in the gospel kukho into evangelini that makes this thing unique. eyenza le nto yohluke Watch Jesus here. le nto uyesu apha Watch Jesus here jonga uyesu kule ndawo demolishing their tradition and their religion, uchitha iinkolo zabo bringing everyone to a personal encounter ezisa umntu ekubambaneni and a naye singular decision to follow Christ, ngesigqibo esinye sokulandela uyesu not to follow a church, ungalandeli bandla not to follow someone, ungalandeli but to follow Christ. kodwa ulandele ukristu Then he says, deny yourself. It's been given to me. linikwe mna If all authority is unto him, ukuba lonke igunya likuye why should we obey other kutheni authorities? sithobela amanye There is one amagunya? authority, linye and igunya that is the authority that was given Jesus igunya elanikwe uyesu on the third day when he rose up. ngosuku lwesithathu That evuka authority, elaa gunya even today, still lasts. nanamhlanje My lisamile advice to you is ingcebiso endinawo rather namhlanje cling on to the road rugged cross. baqelele emnqamlezweni There is power in the cross. unamandla As emnqamlezweni messy as the cross is, kubuhlungu kunjalo there is something found in the cross kunento efumaneka emnqamlezweni that cannot be found in the comfort zone. engafumanekiyo kwintando yakho Let us all stand on our feet. masimeni ngeenyawo Lisusuvalo linika mandla, yebo linamandla, yebo li. There is a name. Lona lisusuvalo, lisusuvalo linika mandla, yebo linamandla. That which happened on the cross laa nto yenzeka emnqamlezweni is better than what you are expecting. ingcono kunale uyilindeleyo What happened on the cross eyenzeka is emnqamlezweni better than what you are still crying for. ingcono kunale What usayililelayo you are crying for will not give you eternal life. le uyililelayo ayikuniki bomi bungunaphakade After the grave, there is no life for you if you don't have Jesus. emveni kwengcwaba awunabomi uba I'm unayesu saying there is something found here, all man. kukho into efumanekayo apha That when you understand the gist of it, xa utyhilekelwa yiyo leaving the rest and denying yourself, taking up the cross will be a small price to pay. apho ushiya konke awubi naxabiso nawulibhatala Because there is no amount of money that can buy this thing. Can we just lift up our hands before the Lord? Precious Father, we thank you. We give you the highest praise. We give you the other praise. Father, thank you for your servant. Father, thank you for the knowledge of your word.
Father, the Bible says, let us be like a church of Ephesus. They mightily drew in the word. Father, thank you for what you are doing in our constituency and vicinity in the things of the Lord. Father, thank you for revelation. Thank you for everyone that is here tonight. In the mighty name of Jesus. Father, thank you for the grace to follow you. As Apostle Paul says, follow me as I follow Christ. Father, we are going to follow you as you lead. Father, we pray right now in the name of Jesus. Let everything that we do and everything that we say, to do it and say it under the leadership of the Holy Ghost. Father, once more time, to not be exalted, be magnified in the name that is above than any other name. Thank you for authority and dominion in the name of Jesus Christ. Amen. Ela sishayele izandla uJesu. Ela shayele uYesu izandla. Hallelujah.